saame uue autoomanikuga tuttavaks. Mina olen siis Ingrid Meri ja Antud juhul siis Coopi kaupluse ostja rollis. Kas see on mingisugune kodupood ka nii-öelda Coopi Konsum, kus peamiselt saavad ostud tehtud? Kaks poodi on tegelikult. Türil, Ja. mida poeks võib nimetada? Ja. Tegelikult on palju rohkem ja teised ei kõlba, jah? Vähe, jah. Kas selline loosi võitmine on nagu omane? Olen märganud, et on inimesed, kes võidavad loosi ja inimesed nagu mina, kes ei võida midagi. On varem ka vedanud. No siis suuri loose ma ei ole võitnud. No niimoodi Eesti Lotoga ikka olen mõne piletiga võitnud, mõne väiksema summa. Aga see on nagu jah, kõige suurem üldse võit minu elus. See on võidetud autode reas esimene praegu, jah? Jaa, on. Kas mingil moel on see asi olnud mõttes ka ostes, et no ma täidan selle ära sellepärast, et äkki tuleb? Täiesti ka reaalne arvestus. Ma liitusingi Eesti Lotoga või selle Coopi Lotoga sellepärast, et võita auto päriselt. Ja kui siis... Ma olen nagu mõelnud ja isegi välja öelnud, et kui ma olen kuskil suuremas keskuses näinud poes seda autot, et minu soovaks ka kunagi sellega sõita. Ja kui see info siis vastu tuli, siis no, ma saan mingit peapööritust ei olnud, et lihtsalt alustatud projekt jõudis oodatud tulemuseni? No ma alguses arvasin, äkki see on mingi tüngakõnem, kui Martin mulle helistas nädal tagasi, et see ei ole võimalik, on ju, aga näed, kõik on võimalik. Kas see mõjutab ka selles mõttes, et nüüd edaspidi, kui juhtub, et mõni teine pood on lähemal, siis on nagu väike selline südametunnistuse nõks, et ei, ma käin 100 sammu rohkem ja ma ikka lähen sinna, kus autosid jagatakse? No ma ei teagi, eks ma ei käinud ka teistes poodides selles mõttes. Aga kas nüüd, kui auto on käes, kas edasi on mõtet üldse tegeleda seal loosis osalemisega või läheb teist autot ka vaja? Ei, kas teist autot, aga seal on ka teisi loose, mida loositakse. Kinkekaarte ja reisi ja mingid muud nipet-näpet. Loodame, et nad tulevad. Jaa, või ehk siis optimistina, et küll nad tulevad. Küll nad tulevad, jah. Palju õnne! Aitäh!